Цӕгат Ирыстоны фыццаг президент Галазты Ӕхсарбеджы номыл Хуымӕллӕджы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Сифтонг ӕй кодтой, зындгонд ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг кӕм схъомыл, уыцы хӕдзары къулыл. Кадджын уавӕры йӕ абон байгом кодтой. Мадзалы архайдтой Галазты Ӕхсарбеджы хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ, йӕ ахуырдзаутӕ, хъӕуы цӕрджытӕ. Ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны фыццаг президент республикӕйы райрӕзтмӕ цы ахадгӕ бавӕрӕн бахаста, уый тыххӕй. Уымӕн ныр ӕвдисӕн уыдзӕн ацы мемориалон фӕйнӕг дӕр. Галазты Хсарбег уыди ирон лӕг. Ӕгъдау цы амыдта, уыдон Хсарбег алцӕмӕй дӕр ӕххӕст кодта. Ӕмбаргӕ дӕр сӕ кодта, хӕст дӕр сӕ кодта. Цы хӕстӕ лӕвӕрд уыди республикӕйы сӕргълӕууӕгыл, зӕгъгӕ, Конституцимӕ гӕсгӕ хӕстӕвӕрд уыдон дӕр ӕххӕст кодта кӕдӕбӕл афтӕ. Абон йӕм чи уыди, уыдонӕй сӕхӕдӕг дӕр загътой, стӕй мӕнӕ йӕ ног азы фӕдыл юбилей куы уыди, уӕд уым дӕр алчидӕр афтӕ загъта: махӕй рох нӕу, мӕ йын мах кад кӕндзыстӕм, нӕ бон цас уыйбӕрц.